pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Kažem Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Kažem hejčko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol s utricom, eksero, to je zlo. Jeste jebeni hardcore, ja bi da se uzmemo, ti bi da uzmemo. Kažem hejčko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol s utricom, eksero, to je zlo. Jeste jebao tek se, vi nikada niste sve, ludečke beogradske, hej, beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Ma stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Beogradske, to su beogradske, hej! Stvarno nismo normalne. Beogradske, Stvarno nismo normalne. to su beogradske, beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Kažem beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Beogradske, to su beogradske, hej! Prekidamo program zbog važnog obaveštenja. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Kažem beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne. Stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Kažem hejčko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol s utricom, eksero, to je zlo. Jeste jebeni hardcore, ja bi da se uzmemo, ti bi da uzmemo. Kažem hejčko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol s utricom, eksero.
totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Kažečke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Beogradske, to sučke beogradske, hej! Prekidamo program zbog važnog obaveštenja. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Čkej beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Čkej beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Kažečke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Kažem hej, čko, zašto uvek mora to? Zašto uvek alkohol s utricom? Večero, to je zlo. Nije zlo, Jeste jebeni hardcore. Ja bi da se uzmemo, ti bi da uzmemo. Kažem hej, čko, zašto uvek mora to? Zašto uvek alkohol s utricom? Večero, to je zlo. nije zlo, Jeste jebao tek se, vi nikada niste sve. Ludečke beogradske, hej, čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, stvarno nismo normalne, ma stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, to su čke beogradske, hej! Stvarno nismo normalne, Čke beogradske, stvarno nismo normalne. to su čke beogradske, hej! Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Kažečke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, to su čke beogradske, hej! Prekidamo program zbog važnog obaveštenja. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Čkej beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Kažečke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalni. ma stvarno nismo normalne. Kažem hej, čko, zašto uvek mora to? Zašto uvek ako
Beogradske totalno poludele, sebi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne. ma stvarno niste normalni. Ma stvarno nismo normalne. Čke Beogradske totalno poludele, sebi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalni. Ma stvarno nismo normalne. Čke Beogradske, to su čke Beogradske, hej! Stvarno nismo normalne. Čke Beogradske, Stvarno nismo normalne. to su čke Beogradske, hej! Čke Beogradske, totalno poludele, sebi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalni. Ma stvarno nismo normalne. Kažem čke Beogradske, totalno poludele, sebi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalni. Ma stvarno nismo normalne. Čke Beogradske, to su čke Beogradske, hej! Prekidamo program zbog važnog obaveštenja. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Čke Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Čke Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Kažem čke Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalni. Ma stvarno nismo normalne. Kažem hej čko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol s utricom, eksero, to je zlo. Nije zlo. Jeste jebeni hardcore, ja bi da se uzmemo, ti bi da uzmemo. Kažem hej čko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol s utricom, eksero, to je zlo. Nije zlo. Jeste jebao tek se, vi nikada niste straight, ludečke Beogradske, hej, čke Beogradske, totalno poludele, sebi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne. ma stvarno niste normalni. Ma stvarno nismo normalne. Čke Beogradske, totalno poludele, sebi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalni. Ma stvarno nismo normalne. Čke Beogradske, to su čke Beogradske, hej! Stvarno nismo normalne. Čke Beogradske, Stvarno nismo normalne. to su čke Beogradske, hej! Čke Beogradske, totalno poludele, sebi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalni. Ma stvarno nismo normalne. Kažem čke Beogradske, totalno poludele, sebi malo rakije, eksere ili THC. Stvarno niste normalni, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalni. Ma stvarno nismo normalne. Čke Beogradske, to su čke Beogradske, hej! Prekidamo program zbog važnog obaveštenja. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je
opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Kažem čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Kažem hej čko, zašto uvek mora to? Zašto uvek alkohol s utricom? Mexero, to je zlo. Jeste jebeni hardcore, ja bi da se uzmemo, ti bi da uzmemo. Kažem hej čko, zašto uvek mora to? Zašto uvek alkohol s utricom? Mexero, to je zlo. Jeste jebao tek se, vi nikada niste strej. Ludečke beogradske, hej, čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, ma stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, to su čke beogradske, hej! Stvarno nismo normalne, Čke beogradske, stvarno nismo normalne. to su čke beogradske, hej! Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Kažem čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, to su čke beogradske, hej! Prekidamo program zbog važnog obaveštenja. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Kažem čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Kažem hej čko, zašto uvek mora to? Zašto uvek alkohol s utricom? Mexero, to je zlo. Jeste jebeni hardcore, ja bi da se uzmemo, ti bi da uzmemo. Kažem hej čko, zašto uvek mora to? Zašto uvek alkohol s utricom? Mexero, to je zlo. Jeste jebao tek se, vi nikada niste strej. Ludečke beogradske, hej, čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, ma stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, totalno poludele. Sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, to su čke beogradske.
beogradske, hej! Stvarno nismo normalne. Čke beogradske, Stvarno nismo normalne. to su čke beogradske, hej! Čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere ili THC, stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Kažem čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere ili THC, stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne. stvarno niste normalne. Ma stvarno nismo normalne. Čke beogradske, to su čke beogradske, hej! Prekidamo program zbog važnog obaveštenja. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere ili THC, stvarno niste normalne, Stvarno